Naibagrabi ako kakabsat. At to'y ni Pastor Joey, ti kadwayo, iti daytoy panagdebosyon, kan panagkararag. Sakbay na, kantaan tayo man daytoy napintas nga imno. Dakdakkel nga iyat kan ka, more love to thee. Dakdakkel nga iyat, idem kanyak, dengge mararaw ko, ken ka apu. Dumakdakkel kuma, ti ayat ko ken ka, idem ka di kanyak apu. Tinailubungan aragragsak, isut nagnaedak tinabayag. Ngem diak nasarakan, tal na keninanak, Jesus ikat pagdayawa. Uray agibusen tuy angesku, ikantakpay laeng pagdayaw ko. Dumakdakkel kuma, ken ka ti ayat ko, Apo Jesus, manubot ko. Wow, sapay kumata. Ibiyag tayo ti mensahe daytoy nga imno akin ang tatay ita. Kakabsat daytoy ti maudi a Sabado iti bulan ti Nobyembre, bulan ti panagyaman. Sigurado manipod iti umuna a Lunes iti Nobyembre, narugyanan ti mensahe ti sesos ay kasama, inaldaw dayta Lunes nga Biyernes, iti mensahe panagyaman. Iti mensahe ti Domingo, di Domingo, may papanti panagyaman. Kantata, iti mensahe ti tunggal Sabado, iti naibagadamag, may papanami ti panagyaman. Sapay ta, amin tayo ket nasursuro tayo, ti agyaman iti Dios. Huling hirit ako nada. May sapay, ang mensahe ti panagyaman ti daytoy a Sabado. Manipod ti Kolosas 3, sangapulo ket 2 genggati sangapulo ket 7. Colossians 3:12-17. Kastoy ti mabasa tayo. Tattao na kay ti Dios, inayat kan pinili na kayo kukwana. Ngarod ipakita yo anaasi kayo na imbag na pakumbaba, na singpet ken na anos. No dapag ko naan ti maysa ken maysa agiin nanos ken agpipinakawan kayo. Masapol nga agpipinakawan kayo kas panang pakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon nyo ti ayat ang mamagsinggalot anan-anay ti iso amin. Tital nang agtawd ka ni Kristo ti mangiwanwan kuma kay ti panang ngedeng nga aramiden nyo. Daytoy ti nangawisan ti Dios kada kayo ti maysa, may maysa bagi ket agyaman kayo iti Dios. Agtalanad kuma kay iti puso yo ti mensahe ni Kristo iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ka nagbibinalakad kayo iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kay iti salmo, imno ka na espiritu na kankanta, anap no iti puso iti panagyaman iti Dios. Ngarod,
Amin nga aramiden kan sa wenyo, aramiden nyo tinagan ni Apo Jesus, agyaman kayo ti Diyos, babaen, ken kuana. Huling hirit, ti panakabalin ti kinamanagyaman. Balbaliwan na, tigalad tayo, pasingkaden na, ti relasyon tayo. Daytoy ti kayat ko, apagpanpanutan tayo ti daytoy arabii. Naglakati, maalukoy, ken sumurot, kay iti dana iti lubong. Naglakati, sumurot kay iti, ibagbaga dagiti tattao ti lubong. Dagiti nailumbugan nga aramid, nailumbugan na panpanunot. Katno, napasurot tayo kadagitoy. Uno, napasurot da tayo kadagitoy. Sigurado, mangrugi tayo nga madaan iti panagdandanag. Mangrugi tayo nga agpanunot iti saan nasayaat kay iti kakadwa tayo. Kay iti kakabsa tayo, kay iti gagayam tayo. Rugyan tayo ti agduha-duha kadakwada. Rugyan tayong matenti, madaan iti saan napintas a relasyon langin-langin kadakwada. Ti Colosas 3, 12-17, balakada na tayo. Nga ikawus tayo kuma dagiti galad ni Kristo. Kasi ti kinaman ng asi, kinaimbag, kinaman nagpakumbaba, mamakawan, kat amin dagitoy, kat mairamot iti espiritu ti panagyaman. Ti panagyaman kas pundasyon iti kinaman ng asi. Colosas 3:12 saritain na ikawus yu kuma, wano kawusan yu kuma, ti bagiyo iti kinaman ng asi. Tattao na kayo ti Diyos. Inayat kan pinili na kayo kukuha ng ngarod, ipakita yu na asi kayo, na imbag na pakumbaba, na singpet kanaanos. Iti Ingles ko na clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Dagitoy akababalin kat saan laeng nga kababalin nga mga sapon nga inayon tayo tibag tayo no dikit di dagitoy dagiti nang runa akababalin nga adda kada tayo. Kat no adda dagitoy akababalin kada tayo. Automatic maaddaan tayo ti puso ang managyaman. No pudno ada tayo ket nadaan ti puso managyaman, gapu kay ti parabor ken bendisyon nga inawat tayo. Siguradwek naasi tayo, naanos tayo, nakasagana tayo kanayon ang mamakawan. Gratitude fosters empathy, allowing us to see the world through the eyes of others and respond with kindness and understanding. Tiki naman nagyaman, kat iso, iti maysa apangrugyan, iti puso ang mamakawan. Gratitude is one of the catalysts of a forgiving heart. Forgiveness is a powerful act of gratitude. Kas bigbigan tayo, di matukad nga ayat ti Diyos kada tayo. Isuan na makawan kaigiti basbasol tayo. Isuan na ngibaga kada tayo. Ay ayatan ka, napakawan kan. Katno pudno, abigbigan tayo. Ti ayat ti Diyos kada tayo. Awan ti sabali, asungbat tayo, iti daytoy nga ayat na kada tayo. No di iti agyaman ken kuana. Ken agyaman ken kuana, gapu kadagiti napintas, alaklak aman tayo, itakdama. Katno, naawa tayo ti pamakawan na. Kas ekspresyon ti panagyaman tayo ken kuana. Ti apo, awisan na tayo met, ang mamakawan. Kaya ti nagbasol, nagkurang kada tayo. Ibingay ko man ti may sa kapadasan.
Malagip ko ada minsan napasaktan nak ti may sa agayem. In bilang ko isuna anasinghed asidag agayem. Ngem jak ni namnama adda dagiti banag ngay naramid na nga nakapasakit itiriknak. Gapuna tunggal makita kisuna wano tunggal aramid na awan laki din no di ti sapsapulek ket dagitay pagkurangan na dagitay kamali na nagbalindak a fault finder ken kuana ket nariknak kasla saan anasayaat it's unhealthy. Aging nga may sangal daw, pinalagi panak, ti may samad lagayam ko. Nga, kunana, why don't you practice the attitude of gratitude? Imbes nga, kita dagiti kamalina, why don't you start thanking God and thanking Him for the things that He has done you in the past? Imbes nga, kitaam dagiti, banag anak kapasakit kan ka. Apay, nurgyam ko mga lagi punmet dagiti na imbagan aramid na kan ka. Ket pagyamanam iso na, pagyamanam iti Diyos gapon kakwana. Narigat. It's hard to start. Ngamidi, anurgyak, nga, imbes nga, kita iti nagkurangan na, kita dagiti kamalina ket linagip ko dagiti napintas na imbagan na aramid na kanyak dagiti naragsak akan itong agkakadwa kami madayo ti Dios dayjay sakit tinakam dayjay saem nga nariknak idi nga na ramid na kanyak asana na sayaat inot anapukaw nasukatan iti espiritu managyaman. I started to thank God and to thank Him for the good times that we had. Kakabsat, my heart softened and the relationship began to improve. This experience taught me the transformative power of gratitude. Dahil ito'y kapadasan insuro na kanya, ti panakabalin, ti kinamalagyaman, amang balbaliw, ti galan, ti aramid. It showed me that by choosing to focus on the good, I could change my attitude and ultimately my relationships. Kakabsat, focus on the good things that others have done unto you. Focus on the good things. Focus on the good of others instead of their faults. And start to thank them for that. Start to thank God for that. If we do that, we'll soon realize all the hurts, the pains they have done to us have been transformed into gratitude. We have started to forgive. Agkararag tayo. Madayaw ka, wapo. Agsipod ta, inpalagip mo kada kami. Ang masursurumi ti mamakawan, nulakit di ang mitagyaman. Pakawalan na kami. Ado dagiti kanito. Adi mi pulos tagyaman, amo tagyaman kan ka.
kanagyaman kay iti kapalami, kay iti gagayam mi, kay iti miyembro ti pamilya mi, kay iti katrabahuan mi, kaklase mi, pakawalan na kami. Parsuaan kada kami wapo, ti puso ang managyaman, puso ang mamakawan. Ti parabor mo wapo, ikakadipa ay kagitanak mo, akadwakti da ito panagdebosyon kan panagkararang. Ti pamendisyon mo, ti panakaagas, ikakadipa ay kada kami. Tinagan mo Kristo. Amen. Maminsan pa'y kakabsat siyak ni Pastor Joey Galnato, ti kadwayo ti panagdebosyon ti tunggal rabi ti Sabado. Ti Diyos kumangarod, ipain na ti parabor, pamedisyon, pamakawan, kan panakaagas ka na kayo. Amen. Amen. Bye-bye.